Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, apa kabar? Semoga teman-teman semuanya dalam keadaan sehat dan dimudahkan rezekinya oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Nah, oke teman-teman. Seperti yang teman-teman lihat, cuaca hari ini hujan teman-teman, mulai dari tadi pagi. Nah, jadi kita masih belum bisa beraktivitas dan baru lihat-lihat tanaman teman-teman. Dan mungkin nanti kita akan, kalau hujan reda sedikit, kita akan lanjut renovasi pondok teman-teman ya. Oke, semoga aja hujannya reda teman-teman. Untuk video kita. Jangan pegang moy. Orangnya seguro.
Kita kan dilapis. Dari 2 kali lapang. Tangkilnya ben penokok. Sihapon yung pito ko. Ini parang ito. Kaya ko topi ng liyahan. Yan lang ito. Taruh dito. Buat 2 jalur kay lapis. Jai. Laksi kan?
Pas kebaikan ya? Hah? Pas kebaikan. Tuh. Nah, atapnya masih kurang kisaran 1 lembar lagi teman-teman. Tapi karena hujan kita masih belum ada tangga, dan mungkin kita akan tutup yang 1 lembar lagi besok teman-teman. Kita bikin tangga dulu, dan untuk hari ini baru terpasang ini teman-teman atapnya. Dan ini mau tambah kayu lagi di sini untuk kita bikin dinding teman-teman ya. Kita bikin dinding karena udah ada atap, udah dingin teman-teman. Gak mampu hujan-hujan lagi, jadi kita pasang dinding dulu biar nggak hujan-hujanan. Nah, sebelum itu kita ngopi dulu teman-teman. Nah, oke teman-teman, kita masak air dulu, kita ngopi dulu teman-teman karena dingin. Hujan-hujanan teman-teman, hujannya nggak berhenti-berhenti. Opet, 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 Opet. Iya Opet, kita bikin bajumu Opet, biar lucu kau. Iya, kita bikin bajumu Opet. Oh Opet, kau nih apa? Aku nih Opet. Kau tinggal mana? Aku tinggal sini aja. Wah, ngapain? Situlah dulu Opet. Biar masak kopi kita, biar minum kopi kita. Minum kopi, mau kau roti Opet? Ya, mau kau roti ya? Opet suka roti ke? Iya. Nah, ini apinya udah menyala teman-teman. Tapi cawan kita nggak ada di sini. Cawan periuk menghilang. Entah kemana teman-teman. Nanti kita minumnya juga ini pakai apa? Oh, tempat air sebesar ini teman-teman. Tapi ya sudahlah. Kamu tinggal mana? Nah, udahlah, udah menyibuk lah itu. Menyibuk. Aku basah aku Opet. Enggak dingin Opet. Opet, tengok dulu. Tempat masak airnya pun belanga teman-teman. Tempat minumnya tinggal cawan 2, tinggal terus ada tempat nasi yang besar yang sepangkai ini 2, terus sisa 1 lagi sendok. Nah, selebihnya menghilang. Tapi yang Denny heran tuh yang sering hilang di pondok itu cuma semacam cawan, piring, pisau, korek teman-teman. Kalau parang di sini ada 3 parang nggak pernah hilang. Teman-teman, tangki semprot juga ada 2 nggak hilang teman-teman. Sama racun semprotnya juga nggak hilang. Tapi kalau kayak pinggan, cawan, ceret, belanga atau periuk tempat masak nasi itu sering hilang teman-teman. Kita udah ada 2 di sini periuk untuk tempat masak nasi. Yang pertama yang bulat itu hilang, yang kedua kayak agak lonjong sedikit hilang juga teman-teman. Itulah makanya kenapa Denny ingin renovasi lagi pondoknya, supaya bisa cepat kita ganti kuncinya teman-teman, biar orang nggak bisa masuk lagi. Lalu hari-hari kita kesini, cuman kadang terlambat sedikit karena hujan teman-teman. Nah, ada-ada aja barang yang hilang. Tapi mau bagaimana lagi? Untungnya alhamdulillah kemarin ada bantuan dari opah Denny teman-teman. Alhamdulillah dibelikanlah Denny sarung tangan untuk berkebun, gunting rumput. Terus ada cawan-cawan yang warna ungu teman-teman, sama ceret, sama pinggan juga teman-teman. Jadi alhamdulillah ada gantinya. Nah, dan juga ada juga rencananya mau beli semprot air teman-teman. Nah, semoga lah tak ada halangan, dan semoga opah Denny diberikan kesehatan, panjang umur, murah rezekinya, dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Nah, jadi kata orang teman-teman, kalau kita berdoa pas hujan itu, insya Allah doanya akan makbul teman-teman. Makanya kita berdoa di saat hujan karena akan lebih makbul lagi teman-teman. Oke, kita tunggu air kita panas. Habis ini kita ngopi. Udah dingin teman-teman. Dari tadi kita kerja itu hujan-hujanan, agak risih juga, agak takut karena hujan, takut petir teman-teman. Tapi mau bagaimana lagi? Kalau kita nggak ada kerja,
ya kita sia-sialah ke sini teman-teman. Karena mau bersihkan lahan pun tak mungkin karena hujan, jadi kita tetap kerja tadi walau hujan teman-teman. Oke, itu si Opet. Kita lanjut teman-teman. Nah, ini dia teman-teman. Tempat minumnya lumayan strategis. Jadi sebelum pondoknya ada gembok baru, Denny akan bawa cawan baru ke sini. Nanti hilang lagi teman-teman. Jadi nggak kita bawa. Inilah tinggal di sini peralatan kita untuk makan teman-teman. Sama ada 2 lagi cawan yang besar tinggal di atas teman-teman. Jadi kalau pondok belum kita renovasi kita nggak bawa apa lagi teman-teman di sini. Perkakas lagi, nanti hilang lagi. Cawan besar. Maaf. Jadi minumnya teman-teman kayak gini. Oh. Nah, oke teman-teman. Kita minumnya di pondok yang baru direnovasi. Tuh. Nah, ini si Wahyu. Nah, gimana kokoh renovasinya? Ini renovasi untuk tempat santai teman-teman. Kalau untuk pintu kita masih belum beli gemboknya, jadi kita mau ganti juga tiang untuk daun pintunya nanti supaya kokoh teman-teman. Soalnya udah rusak juga, makanya bisa dibuka kuncinya kemarin. Nah, nih tempat minumnya ya beginilah dulu teman-teman. Nanti setelah gemboknya bagus lagi baru kita bawa lagi cawan baru yang dibelikan opah. Nah, ini si Opet. Opet. Salam dulu. Salam. Arigato. Nah, si Opet pun ada juga jajannya. Nah, buka sendiri. Nah, sisa 1 sama Mulana. Nah. Iya makanlah. Jatuhkannya pula. Enak teman-teman. Janganlah dibuang Opet. Kasih roti malah isi tanah. Hadap sana. Nah, kita ngopi dulu teman-teman. Habis kita kasih makan si Opet, kita ngopi lagi. Ini cawannya agak gini teman-teman ya. Bismillah. Dingin teman-teman. Nah. Sini dulu.
Hilang muka si Wahyu karena cawannya ini. Opet. Opet makan roti ke? Rame-rame ini. Biar masih gelap teman-teman ya. Baterai lemah. Nah, ini teman-teman tuh. Seperti yang Denny bilang tuh. Kosong. Dapur kita kosong, nggak ada lagi apanya. Tuh, oh masih ada itu. Di dua lagi di atas sama satu di bawah, teman-teman. Opet. Opet. Nah, gitu kalau dipanggil lihat ya. Nengok. Opet. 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 Opet tinggal sini ke? Opet tinggal sini ke? Iya. Mau tinggal sini Opet? Nah, takut kau. Takut ku tinggal. Nah, oke teman-teman. Karena hari juga ini sebenarnya udah senja teman-teman. Dan hujan gak berhenti-berhenti. Kerjaan kita juga sebenarnya nanggung teman-teman, tapi mau bagaimana lagi, hari udah mau maghrib dan kita masih di sini, kita cuma berdua teman-teman. Nah, jadi mungkin untuk kegiatan kita hari ini kita cukupkan segini dulu. Semoga besok cuacanya cerah supaya kita bisa lanjut kegiatan lagi teman-teman. Banyak maaf apabila ada kesalahan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa di next video.